Ndipatse. Foni yako. Tawa. Hey, muntu iweyo ndi wosangalatsa kwambiri. Zingokhala choncho osadandaula nditha nazo. Ungokhala osadandaula. Fumuka idolo wanga. Chifukwa chani wapha moteremo? Kodi upita kupati ya magangista? Tayima. Tachilika nchani ndevu zakozi. Fumuka idolo wanga. Ndani nachicho wose kuti anyasidwe nacho? Chifukwa chani sana nakuleko liwu. Hello? Pepani bwana ndili munjira. Hey! Taonekera apa. Tasegula mkono wako. Tanipatse 1000 imeneyo. Si aine ayi. Ukufuna kuti ine ndikusinthe pakamwa pako si choncho? Ayi. Tamanga. Muli bwanji? Kalistos. Wajilovala zovala zatsopano. Ngakhale ndevu zakozo. Undilipira lero kapena business ya nthawi zonse? Business ya nthawi zonse. Chabwino, mufuna chani? Zakumwa. Chabwino. Mabora awiri azakumwa. Buledi. Mabakire folo andudu. Foja? Chabwino, ndine ndani kuti ndikuweruze ndikubwera? Kalistos, uli bwanji? Ndiyeno bili yanu ndi 5000. Chabwino. Ntendere. Mau. Kalistos. Ndindani kodi? Chabwera kunja kuno. Pomalistika, uli bwanji? Usandipase moni Kalistos. Usandipase moni. Ine Zuloli ndimakupatsa moni kukuyitana ndipo iwe nkomapanga keteso ndidziwa ineyo. Monga ine ndi ndikhate. Ineyo? Zulo. Boma. Sindikumvetsetsa zomwe kunena. Kali. Kodi tinamenya napo? Ayi. Kodi tinapanga ntchito yokunyasa? Boma ndimene okhala ineyo ofunsa mafunso amenewo chifukwa chakuti wangobwera kunoko ku machigunda achitseko changa ngati ufuna kukwesa nyumba yanga. Ndi ineyo amene ukufunsa mafunso ngati amenewo. Ndi chani chimene kuyankhula chokodi? Sukudziwa zomwe ndi uyankhula. Kali sukudziwa chomwe ndi uyankhula. Ayi. Chabwino palibe vuto. Koma ukumbukire zoti ndine nzako ndipo nthawi zonse ndidzakhala. Boma yali bwino koma. Ndizokuti kungobwera kuno zandisokoneza. Ndinali ndikuona kuti nthawi ikwana chifukwa chakuti ndili njala. Ndikuyenera kuyigwiritsa ntchito 1000 naira imeneyo koma mwanzero. Ndiyeno poti ine ndiphawi sikuti ngakanike njira ngati ya masiku awiri. Choyambirira ndifunika kugula gali kenako. Kalistos. Madamu, chifukwa chani mukuwa dzina langa choncho ngati wakuba? Ndameneyo? Ndameneyi. Zokuti ndapanga chani? Ndiyeno zamba umakhala chonchi wayamba kumatenga ndalama za anthu ndipo kumapanga nkhanza iwo.
Chabwino. Sindikuvetsetsa. Matayo. Taonani. Sindusewera mandalama yanga nditabwala za mtundu wanji zimenezi. Chifukwa chakuti sindingamenye zimayi tasiyani zimenezo chonde ndaipa ndalama zanga. Ukupatsa chani? Utamuopseza mwana wanga. Ndikuntengera 1000 naira yomwe natuma kalekale. Umayembekezera kuti ine mpanga chani? Kungukusiya chonchi ukwena kukhala kuti wapenga. Iweyo fuku lako lonse, sapato zako, nyumba yako nonse ndamisala. Ozifotokozeramo zitikumula. Zankutu. Koma Tiya kuti zipita. chochitika nchani? Manoso. Kali. Manoso. Takulandira. Zikomo. Chonde ndingathe kutengako bread imodzi ndi madzi. Ndikulipirani mawa. Ndati mukuyenera kundipatsa bread ndi. Iwe wemwe watenga dzulo unandilipira? Yokwana 5000 naira. Sunandilipire ayi. Ineyo 5000 naira dzulo. Manoso. Iniyo ndi ineyo sitinaonani pakupita sabata maona munthu wina. Taona ine sinimapanga nthabwala ndi business yanga ungondilipira. Manoso sindikuvetsetsa kuti mukamba chani. Taona nkwabwino ndilipire. Chifukwa ngati ndingakulumbirire komwe ndingachokere mphamvu zomwe ndilalumbirirezo ndiye nkwabwino ndilipiriretu. Ndevura keso nchana amene. Ndimona ngati nakuona ku wafika kuno bwanji mwachangu. Taimani kaye. Zili ngati wina aliyense wamwe zinthu zofanana zomwe zikuwapengesa. China chake chikulakwika pena pake. Ndiwe ndani? Ndichifukwa chani ukuoneka kwambiri ngati ineyo? Kodi ndiwe nzukwa? Sichoncho ayi ndizopanda nzeru. Sine mtembo ayi ndine wamoyo. Taima! Kali ndi chani kodi? Boma. Sindikuvetsetsa kuti zikukhala bwanji. Ndamuona wina wake ooneka ndendende ngati ineyo. Anamanga skafu yake, kuluka ndevu. Zinali monga ndikuziona ndekha ineyo pa glasi. Ndiyeno. Ndinkuona zinakhala chonchi ineyo kumwa kupasa moni. Dzuloli iwe osamandiyankhayi. Kali, ukutsimikiza kuti simunabade mapasa ndi mchimwene amene sikumudziwa? Ndefunso la mtundu wanji limenelo. Ndikungonena chifukwa chakuti ngati uli wina komanso ngati ulibe mchimwene wako amapasa ndiye zisiyana bwanji kuti iwe si iyeyo si iweyo. Boma. Ukuyenera kumugwira kapena upeze anthu angapo iwe yokwanira. Zingathe kukhala choncho chifukwa chakuti ndinazionera ku mafilimu nthawi nake. Sizikuyenera kukhala choncho boma. Chabwino. Modzi mwa inuyo akuyenera kukhala wakuba. Chifukwa ngati zili choncho ameneyo ndi wanzeru kwambiri. Fumuka idolo wanga. Tenge nyamata yako akhalitse. Boma, mwachidziwikire iwe uganiza kuti ndithabwala. Kapena sikundikhulupirira ine nkomwe ayi. Wina wake ali kunjako kumandionongera dzina langa. Ukudziwa chani? Ndikupita kukamuyang'ana iyeyo mwapaderadera ndipo ndikukazipanga kuti izi zithe.
Munthu ameneyo ndani? Ndatopa kale. Hey! Ndiwe ndani? Ndiwe ndani? Ndine Calistus, iweyo ndi ndani? Ndine Calistus, iweyo ndi ndani? Ndeno ndiwe amene umangozungulira mayambitsa mavuto kumandolongera dzina langa. Taona sindikudziwa kuti ndiwe ndani kaya ndiwe chani. Komano leloli ndikuzimaliza zimenezi. Ndikuwaziwitsa polisi. Hey, tema pompo! Officer, ndameneyo. Zanga, imapompo! Officer, titokoze mulungu. Officer, munthu amene ndamene ndimanthamangisa akuyerekeza okhala ngati ineyo. Wamaliza chilichonse pa moyo wanga. Chonde ndikufuna muthandize mummange. Hey! Zanga, sinonepwetelesa kuti amangodusa apa kumana iweyo. Chani? Simunaona aliyese? Ndikuthamangisa wina wake amene akuoneka ngati ine panopa. Ukumudziwa zimayi ameneyu? Zimayi ameneyo? Sindikumudziwa ameneyo. Akunama, akundidziwa, ndamene anokhuzidwa wakundivulaza ineyo. Adona, mutilole gule ntchito yathu. Zanga, ukumangidwa pomenya kulanda ndi kuba. Abwana ndikuzofotokoza. Abwana mwachidwe singatsofotokoza kanthu panopa. Ndikumuthamangisa iyeyo, wadusa pompa apa pompano. Amwene simmathamangisa aliyese, mmangothamanga. Ineyo, sindamange kalikonse ine. Mmangeni. Abwana, ndatha ine. Yawadeo. WAXY, the new voice.